Dağlar din arasından tamırlaş yol icaksıkça Tadır tüllüm andağarık Tağın ıstığı şoğunan sablanışam Хорла бахан харасог, хоске гежегн кеглеше, хакастел мандагарг, хай хастгасес нэн сабланша. Антик бе? Амох, сақтанғаны. Че, тұқтап шепсі. Ах, тамох. А, аттардың аразында, ахатымның ақтығы, аймақшонар аразында, Адам тілімнің ақтығы, Қырғаттың аразында, Қырадымның ақтығы, Қырық тілдің аразында, Әжім тілімнің артығы. Әндік я? Я! Сыңыққа!